dengan melewati 3 buah rintangan. Silakan Moa, sudah siap nak? Tunjukkan pesanamu Moa. Masih mau bermanja-manja sama Kak Dinal ya? Silakan Moa. Waduh, malu-malu ya. Masih mau menyapa sobat Jember Mini Zoo yang ada di depan ya? Sudah siap? Oke, pelan-pelan saja Moa. Silakan Moa. Waduh, mau menyapa teman-teman yang ada di depan. Cantik-cantik, ganteng-ganteng ya Moa ya. Silakan sama Kak Dinal dulu nak. Mau berjalan berlenggak-lenggak seperti halnya fashion show. Dan di sini Kak Dinal sudah membawa lingkaran. Moa akan lompat lingkaran. Kita lihat bersama-sama lompatan Moa. Sudah siap Moa? Oke, semangat sekali ya. Lompatan pertama. Selanjutnya ini dia lompatan kedua. Dan lompatan terakhir sudah siap Moa? Ayo silakan. Ini dia lompatan ketiga. Beri tepuk tangan beri untuk Moa dan juga Kak Dina. Terima kasih Kak. Dadah Moa, pulang sendiri ya. Maaf, pintar sekali. Baik, itu